Guys, halo guys, kembali lagi bersama Khoirul Gaming. Kita berada di TPA Lempeni Lumajang. Kali ini aku akan mukbang makan di tempat sampah. Jangan lupa nonton sampai habis. Let's go. Sebelum makan kita harus baca bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Tempatnya guys. Ambil terus. Nikmat guys. Rame. Baunya guys sangat nyengat. Baunya guys. Tinggal sedikit lagi guys.
Ini tumpukan sampah guys. Baunya guys, hampir tinggal sedikit lagi guys. Baunya guys. Dan akhirnya selesai juga ya. Baunya guys. Akhirnya selesai juga. Buat kalian yang belum subscribe, jangan lupa subscribe, comment, like, and share. Dan yang mau request, silahkan komen di kolom komentar ya guys. Ya, sekian kali ini mukbang dari saya. Terima kasih. See you next meeting. Bye.